Hai guys, ketemu lagi. Hari ini kita akan berbagi tips bagaimana mengobati ayam yang pilek, mager, dan ngorok. Oke, untuk tips pertama, kita siapkan satu ruas jahe, guys. Kemudian gula aren secukupnya. Ini saya punya 2 saset gula aren. Bisa juga digunakan gula merah. Kemudian parutan, bisa digunakan parutan keju. Oke, lanjut kita parut untuk jahenya. Kemudian kita campurkan gula aren dengan parutan jahe. Ini saya campur 2 bungkus gula aren ke dalam parutan jahe ya guys. Baru kita aduk sampai rata. Hasil parutan kita bagi menjadi bola-bola kecil sehingga bisa kita berikan langsung ke mulut ayam. Ini saya bagi menjadi 4 bulatan atau bola. Setelah ini langsung kita berikan ke ayam. Oke guys, ini salah satu ayam saya yang lagi pilek atau ngorok ya. Kita berikan 1 gumpalan jahe, kita masukkan aja langsung ke mulutnya. Oke guys, lanjut ke tips kedua. Ini saya siapkan 1 gelas sari jahe yang sudah saya campur dengan gula aren. Ini diperas saja ya. Kemudian ini parutan jahe yang juga udah saya campur dengan gula aren. Kemudian kita siapkan 1 botol air bersih ya, ini sekitar 1 literan. Kemudian sari jahe yang tadi kita udah peras, kita campurkan ke dalam air bersih. Oke, nanti air ini kita berikan ke minuman ayam.
Untuk parutan yang udah kita siapkan tadi bisa langsung kita berikan ke ayam sebagai pakan tambahan ataupun suplemen tambahan. Nah, pakan ini kita berikan sebagai upaya untuk memaintain kesehatan ayam dari penyakit pilek. Demikian guys, 2 tips yang bisa saya bagikan. Jika kalian punya tips lain, silahkan komen di kolom komen. Jangan lupa untuk like dan subscribe channel ini.